Amo kong tigatanga, maribanang, sardinas. Anya sardinas. Kat kastamot ti kanayon mo nga umay gatangan dito'y tersenak. Saan itan? Saanen a sardinas ti sidaan may? Anya ngay, Karnimutan a. Adala kom a karnit baboy? adangam, nangina ah. Ay, gumatangak maray. Oray na kangin na. Katwan. Anyat pagkunkunam kanyak. Awan makukwarta na. Alaman laangan, mano akilaw. Talo a kilo, maray. Nay, nagadawn. Ay katsagay sa kami a kilo kadainting kan kwarog. Anya? Kwinta amon no mano ti bayad na, tabayadak adagaws. Jak kayat ti utang. Ay, nagrigatan tibiyag ita, maray. Permay. Nay, marik na magayam ti kinarigat ti biyag, mare. Una, awan to pa yun maigatan ko iti sidaan mikin ni badung ka. Ni kumari taabanang, saan da makarik na itirigat. Oh, da kapitan? Ha? Mamati ka mo. Kat no may gumatang ni Maribanang, tingi-tingi. Dos aso ka, piso nga asayn. Saan itan? Oh, pagkunam mo. Kano'y may gimatang ita iti talo a kilo ti karne babaw. Ha? Talo kilaw? Nagadown? Wun, si daanda kano kada kapitan kan kwaraw. Ha? Iso nga ado ti kwartada. Nangalaan da ngay mo't iti ado a kwartada. Anya ngay day taginatang mo si dain ta, tuya. Sana ko nagimatang. Nang libas saklatan anagugot iti sayute di taigid ti kalsada. At damit kwartang awit mo itay. Imbol sampay. Ada, ngam kurang kano jay 15 pesos nga igatang iti sidaan. Awan kanon magatang na. Ayunay miteng. Da kapitan ati ado ti kwartada ita. Patsiyamay. Adak mit lang nga mamirmiraot. Karne ti sidaan da aginatang ni Maribanang. Drawing lang day ta, tuyang. Ay na, apay ngamin ayasaan ka mamatay. Awan to pa'y gatang na iti midyas na. About di may sa midyas na. Bimak ng dangarudan. Bimak nang dan adagaws. Kitnoy din na minsan lang nga abot di midyas ni kumpari nga inteng. Ka ngamin kitaan Apay asaan ka mamati kanya. Mayat may ti kukuya-kuyan ni uncle mo di ta indayon iti sirok ti santol kwaraw. Untata, nabsog nga main. Iso kita amaw, agingat-ingat pa'y. Nabsog kunam. Untata, agasamot nga minjay karni asin damay. Uray sakit nabsogak mat. Pudno a karnay ti sindayaw. Wain tata ba daw? Aw, apekas lagpampanunot ka. Amom no agpampanunot. Untata, nukas nga agpuli-puligaw sa dagita bukil-bukil ti matam. Amok nga agpampanunot kan. Pampanunutan nga main, anaimas ti sinda ni uncle mo. Tanya, ituloy mo Nagkurakot nga main. Murayak lang nakamuyang iti day tangay bagam. Pudno may. Ha? Manungay man ti kinurakot ni uncle mo, akwarta. Nga iso ti inggatang da iti naimas asidain da. Hoy, saan ang nagkurakot ni uncle ko Ha? Kastakit din ti bagbagam. Ay, kundi sa gawisiw ka, pare. Wait, pare madam. Nakaida ka lang nga rodain. Nakadikwatro ka pa. Kastoy nga men ka no mabsuga. Naragsaka. Nagkurakot ka niya. Kanya ako rakot nga ibagbagam. Kaano lang idin na minsan na nakita nga abot jay may sa sapatos mo. Ita, at daning gatang iyo itinaima sa sidain niyaw. Gaputan na mas ti sindami. Ibagam anak ko rakot akon. Ay na, di naksuruan pare. Amok ang nagkurakot ka. Tapno day gatang iyo itinaima sa sidain niyaw. Saan kidan pare?
Madi talaga ti pampanunutan ni pare Badong kanya. Apay, Kapitan. Ibagbaga nakit din na nagkurakotak. Na, nagturad mo na ng ibagay ti kasta? Kung nangarot kan ko na, apanagnakan na dagita nga ibagbaga na kanya. Dala kaaya mo tagibat iti saungawan pamanagnak. Na mas lang ti sindamay, ibaga na nagkurakotak. Talaga nga minasana na saya at dagiti pampanunutan na dya tao. Mapan kami gumatang ka ni Kwarog iti motor ka. Anyan tuman nga tan, ti panunutan ni pare Badong. Wow! Nagmayat ti andar day tabaro a motor mo ang kail. Barbaro nga ron. Aglugan ka ng kail, tapadasan taman nga ipasyar day ito yung motor mo. Sige. Sige, Eps, lumabas ta dita tersina ni kagawad ko anang. win. Kalpasan na, lumabas ta dita balay tatatabadong ka na nato yan. Win. Awan sa bali apag naan ta. Intan! Siya kumamot ti kapitan dito'y kabildatan. Naimas kumamay akanayon ti sidain ta, tuyang. Tapay anak ko namday ta. Una, tagkurako takmay. Tapno day gatang ta iti sidain ta. Unay mo't day ta panunot mo si Kabadong. Kasta may teraramidan ng ting bating day. Na, Ha? at dalimabas ang motor. Ne. Makin motor ngay. Dakwarog kan kapitan mo tinaglugan. Makin kukuha nga taday ta ang motor. At damat tricycle ni Kwaraw. Ay sigurado ako kwa ni kapitan dayta. Nga ta, ay panunutem Saan pa yung makagatang iti midyas na? Makagatang kiden iti motor. Hanya man na hindi kayat mo nga ibaga Kinurakot namanen yung gatang na iti motor. Puro kinurakot mo't ibagbagam. Kitun may nalaing agkurakot day ta kapitan. Anya ti kayat mo amerindaan Kwaraw. Ibagam tay gatakan ka. Nagure ang kail, tamang kita Ilibre ka man ka anakan. Oy! Pilyak di kang inaan ko naman. Ay, iso nga ron ti pinilim, di iso ti bayada. Aha. Hinaan ang merienda. Anya ti kang inaan na tinapay ala ko ni kagawad. Di sagsasais. Ha? Kang inaan daytan? Naglakamot tayo. Di ko man nangingina Anda nga tapay nangina. Di mo kaya tinala ka? Ay, di nangina ti kayat kao. Anyat nangina ang merienda kagawad. Awam mo tinangina lakok. Dahil ta soft drink sa lakok sa nga pulo lang ti bayad na. Ha? Ay, naglakamot tayo. Intalangan iti sa bali at tersina. Ada nangingina ala ko da ijay. Dito'y kayo matentersena kagumatang kapitan. Naglalaka matilakom. Diyak kaya ti chip. Na, Nala, gumatang kayo ni tinay ta tinapay alakok. 5 gasot ti maysa. Ha? Daytoy soft drinks. Ha? 5 gasot mo ti maysan. Ha? Ingi na kontap no gumatang kayo. Yay! Ni Uncle Mau dyan nagmotor? Unantay. Masapa ama pa ni di barangay haul. Si Gudmat amaladla daw. Ita, nagsapa mo ta sumurat. Bayan nyo nantay. Saan pa yan ang nagkapkape? Gimagat nga raw. Gaputada motornan. Di magit may nagkurakot day ta kapitan. Ay. Di mo ibagbagat ti kasta ka ba dong? Tasaan na kurakot ni kapitan. Kurakot? Di ta, ipilit mo kusan nga raw. Nangalaan na ngay nga ron di pananggatang na iti motor na. Ada magkwarta na Manulang mati honorarium na ngay. Baset nga madama sa balya pangalaan na iti kwarta na Jay pondo ti barangay. Saan? Ado pa pondo ti barangay ti kurakutin na kay. Uray kita, maray! Enteng, umay ka man. ay mangantayon? Mangan lati pagalistuam. Umay mo man kitaan to'y marmarban a kusina. Kitaam Ha? Marmar ba? Kaano laan na ipatakder, marmar ba? Kaano laang nga? Kat no idi pa'y lakayanak ni Kwarog ana ipatakder da ito'y a kusina. Sus, huwag ngagpaiso
Marmarban sa mitin. Oh, dito'y abanda. Agir-irigan. Ay. May yabutin ti saka ah. Imbagak tumad kan ka. Hindi nakpatpat yan. Sige ta mga yabak iti carpentry-riter, tatarimaanan da. Hindi pa'y lang amin nga ibagbagak nga ipatarimaan ta. Isungarod ang mga yabak iti mang tarimaan. Ni pari ba daw ti ayabam? Tanalaing a karpintero dahi jay. Sige. No problem. Badaw, Hmm. kayat mo tagtrabaho. Ay, kitwin na. Ayan na, di trabahuan. Karpintiro ka na. Ay, nalaing ka karpintero, tuya. Isungarod ti kunak apaglaingam. Mala, ingka ngarod tarimaanin di kusina da kapitan. Anya. Si kakano ti kayat ni kapitan amang tarimaan ijay kusina da. Ay, pagpagawan. Ure awan trabaho, tuya. Naa, itay imbagak kayat mo. Ngamidi imbagak ada kapitan di agpatarimaan, nagbabawi ka na dagaws. No kinurakot na madlaang di pangtangdan na kanyak. Sanain. Puro kamot kurakaw. Kita niya ngay. Ultimo igatang na iti pumada na. Kinurakot na. Saan ka no akayat ni pari ba daw nga umay agtrabaho dito balay? Apay ngay ka na. Kinurakot mo ka no ngamin jay kwarta pagpatarimaan mo dito kusina. Imbaga na dayta? Win nga rod. Uray ka no jay pangtangdan mo kan na. Kinurakot mo. Ay naglastugan nga agsasaap. Pati ka no gayam jay pinanggatang mo iti motor mo. Kinurakot mo. Na! Di naam mo nga inurordong ko. Adal kan siya kakawayan, nagatidog. Kat ibagam day takon na ah. Saan man gagsao-sao iti kastata ang mga no iwas-iwas ko. Uy na, nagmayat di kusina da angkel ka o kagawad. Nadamag ko mga roday ta. Adda ka no second floor na. Dapat ilibitor na ah. Wow! Nagmayatan na kusina day ta. Puro automatic pa yung kagawad. Puro automatic. Nay, adda ka magayam di ta ka ba daw? Nangagkuamay, di pagtungtungtungan niyaw. Umay mo kitaan di kusina da angkel ka o tataba daw. Nagmayat. Nambarak nga may mangkita ngay. No siyak. Mapangkunto kitaan. Tadyak pa'y nakakita iti kusina nga da second floor na. Puro automatic pa yung ah. Huwag nga raw. Kinurakot ba lang ti punto na dayta. Aday ta ka manan ka ba daw? At damat urnong da angkel ko ah. Pangalaan da ngayon ti ornong da. Right? Apay nga minadi mo patsyan ti ibagbagada kan kaya ka ba daw? Amo ayamat ni Kapitan Tag Kurakaw. Saan? Ay nagmayatan ti kusina panang. Win nga rod. Pinagrigatan ta ti pan nakaaramid da ito'y akusina. Saan mo apuyot-puyotan ti dalikan, ta automatikin. Na ay, iwas-iwas mo lang di aklaw? Agsinden jay dalikan? Kauwi. Ay may mayat kumamait no ipukaw mula ang di kayat mo asidan kat at daditan. Ay na. Tila ibagbagamot. Wen, ay dayta ko matimaya. Angkel! Antay! Apay! Hey! At emergency! Emergency! Anya manin? Ni tataba daw. Eh. Delikadaw. Anya! Ay, inta kitaan! Mataya kaon. Dana. Mataya kaon. Ay. Mataya kaon! Tag nakamot Ungtang nakati doktor. Doktor? Apay? Sa dino dito ayang ka? Handa ka iti ospital. Impanda ka dito. Ita nakabanda ka iti lansa. Kahit mataya kaon? Mabiyag kan sapay. Linisan dala ti sugat mo. Kahit rumwar kan. So adi ka man agpukka-pukkaw. Si katinang kadwa kanyak dito'y paray. Uwin ata siya pa iti nagbayad iti agas mo. Ang mga no ibagamanan a kinurakot ko ti kwartak. Tumpaan ka. Di mo to ibagbagat ti kastan Tadyak mo't agkurkurakot. Ay, tatabadong! Jay pagpabasulam akurakot. Isumat gayam timang tulong ken ka. Di ka agsasao, iti di mo mat napanagnakan. Agmulta ka ijay barangay? Un ka daw, 1.5 ti bayada. Tapay?
Adda ka nung amin linabsing ko nga ordinansa ti barangay. Anya day talinabsing maw. Jay kano pa nagpuor ko iti basura dito'y likod ti balay. Bawal ayat agpor. Jakman ama, nagadumat gayam a bawal dito'y barangay. Ay, una yan. Tila bawal damay. Ni manin kumparik ang kapitan ti aking kapanunutan da ita. Sigurado Nagaduking amunan. Ay, saan ka nakapismak? Apay manan. Bawal arum mo artisan na nakapismak. Oho, nagadulakit nga ibaw bawal yun aya. Oy, agmulta ka no saan kang agpismak. Mapanak agbayad iti multak dita barangay haul. Multa manen tay bagbagam. Katuan Anya klase a barangay daytoy, tabawal aminan. Ang kapay agpismak. No diyo kaya ti agmulta. Kayat mo asawan, agawidak manan, tapno mapanak laang agpismak. Ay nagadayo dita balay may, pagsublin nakmanan. No di mo kaya ti agmulta. Agsubli kay di balayaw tayong kagpismak. Ay marurudak ka na kayon, kwaraw! Yan. Aglablabos kayaw! Adda pagbayad ko iti multak a 1.5, kapitan. Ado, ti kwarta. Sumurot kayo ngamin iti paglintagan ti barangay. Tapno day kay agmulta. Manulaang met ngay deta 1.5 abayadak. Deta. Kapag nga hindi sumiti sang wanak ti kwartam. Agbayadak nga rudan. Mapan ka ni treasurer tay kad naka iti resibaw. Sige. Uray na yunak pa iti bayad ko. Anayuntan a 2,000. Ay, di eksakto la ti bayad mo. Kapay anayunam. Ado nga ron ti kwarta. Nagbayad ka ni Timultam, Maray? Wan maray, nalpasan. Inton maminsan nga men, saan kan nga agpor iti basuram di talikod ti balayaw. Magpuurak ngay nga raw. Ijay sangwanan. Oray sa dino, sangwanan man wano likodan, kas kada sikigan ti balayaw saan amabalain. Ha? Oho, adulamin ngay bagbagayaw. Sa bagay, ado ti kwartayo pagbayad yu iti multa. Ay katun na. Di oray man inaldaw ngagbayadak iti multa. Alaga ron, makamo kayo. Ang amnay, adamat third offense. Ano naglabsing kalatay ti may katlo agundaway, may balod kad. Waraw, Tataba daw. agpasada ka itangal daw. Why? Apay ka day. Itulod nakman dita bagatan. Mapanak man makipalot dita. Ha? Nagsubliman gaya man ti palutan dita. Kitwain. Ngam di mo ibagbagakin ni uncle mo Sekreto talang daytaw. Sige, jak ibagbaga. Mala, mapantangaruday. Maray, nakitam ka din ni Kwarog. Birbirukan nga mininteng kag. Nakitak mo't itay bigat ngayon lugan na ni Kabadong, kan nagpaabagatan da. Aging gayta, sanda pa ang nagsubsublay. Napanandangay manan. Ay, anya nga taya tinapanday na rami di jabagatan, Maray. Apay Maray, anya ti adda ijay. Adda suspetsak. Ang nagsublimanan di palutan ijay. Anya? Isumot ti mangmangag ko kadagiti tao. Isu arumbang latakwatan ni kapitan. Nupod no maala nagsubli di palutan, wano saan. Anya day tabilbilangan tuyang. Daytoy man kwartak nga iduldulin ka. Ay nagadumot ti kurang nan. Asino nga iti sabali asimrak dito'y balay? Awan mo iti sabali asimrag. Batong? Ha? Ay di nakman kitaan iti kasta. Apay no kitaan ka iti pasikay Kasla pagsususpitsanak. Kag asino kumangay ti sabali a pagsuspitsa? Ay kitsa na siya ka. Badang! Oras a maamwak asi katimang kiskis say iti duldulin ko a kwartak. Ha! Makaraman ka kanya! May samanan a panaglabseng ti panagsugal iti barangay. Kita inteng. Danay, ado manen ti agsusugal akabarang gayam. Impasar din ko iti daytan. Ang minsublid naman ay.
Adu nga rod tinatangken ti ulo na. Kataldi ko dak labasit. Agsusugal damanan. Iso anas gan nga amwam. No asino dagita nga agsusugan. Mabanta manin makipanlaw, tataba daw. Ay, kitwin na. Mapanta, aging ga mga bakta, kwarog. Kaya't ko day tataba daw. Ang, amangan mo't numamuan ng kalmaw, ti papapananta. Saan? Sigurado ka? Di ka madanagan. Amok tagi sikritaw. Mapanta nga ruday. Agure ka tataba daw. Ha? Paandarak pa dito tricycle ka. Kapitan, Eh, apay abay-bay am dagiti agpapalot dita abagatan. na, dagang palutan at talaga dita. Talaga may ingka ngamin kitain ah. Ayan nga ni Kwarog takadwak amapan. Biro kam ni Kwaraw, isaw ti kadkadwa ni Badung ko ang mapan dita abagatan. Na, ay, kaya't mo asawan, makipalpalot daman. Katwan, Makipalpalot, katanaw. ay na agunget ka ngamin a kapitan. Talaga nga agungot ah. Ay, Pagmultaem ida, uray ka na kam. Siyaklatan ti mulmulta niya. Jace! Sige, Apok Jace! apok kaw. Saan tamudlat ta mga bagtataba daw. Uwan niya raw. Nagsakit pa ito, karabukog ko, kakapukaw. Malas tan samot at talaga. Sa pa'y kwarta ni Nanam atuyang na ito ipuspos na kwarog. Anya? Ang upang urin na ko nung naibusin na ito kwarta nga iduldulin na. Ay saus, delikada. kaya mga kay dito. Ni Uncle Pao. Si kamod gayang paray. Kwarog, Ay, ikuang kay. ijay balay, taad na pagsarita ta. Hindi tataba dong nga. Agmulta ka paray. Ito lang may agmulta ka. Agmulta ka. Munain. Agmulta no, agmulta. Nagarot ti kwarta ni Tuyang ka. Nimot nga min tataba daw. Inawis nak amapan makipalaut. Kaya't mo ta't katinkan atanaw. Ay, saan mo tanggal? Awanan na titaraki at anod mauno ikatan na. Amom ama iparit, aramidin pa'y laing may. Ay, pagmultang naklatan ng gail. Basta di nakikikatay. Sa anak ka nung agmulta. Ibalog dak Tuyang. Kahit Ikan na ko na iti pagmultak. Apay kayat mo mabalo dak. mabait lang nga raw, tenak mga laija iduldulin ko a kwarta. Kunakon kahit. Saan nakabaybayan ni Tuyang ka? Mabalin nga min ay baybayan nak. Di na kayat na mabalo dak. Badang! Ha? Apay man na nagtanong dagiti matam. Awan mo tong tinabate iti duldulin ko a kwarta. Ha? As in? Awanain? Wan, daytoy langan ng ibalkutak apan nyo tinabatay. Ay, awan nga ruden ah. Inalaman niya. Ha? Kwa... Eso ti pinagsugan mo niya. Kwa Tuyang. Inibos mo pa'y. Ay, nagtadamlaki din ti panangkit-kitan kanya ko na ya. Anya nga itati pagbayad mo iti multam. Ay, kunak ano at dapay sa balya pagiduldulinam. Ayawanan. Maibalod kan. Di mo mit ipalubos ah. Malungsot ka ni jay pagbalutan. Ay, saan mo Tuyang? Ijay mo naglaklakay. Ay, no may balodak. Awanan na ti badong mo. Ayo, ayawanan. Tuyang, kaasyak mit ano kagatindak lang ti lamok iti pagbaludan. Ha? Ay, kasyan nagkadiya, Tuyang. Di mo baybayan na may balodak. Katanya nga karamitan. Pang panunot ka na, tapno sa anak ang may balod. Ay na, maisurot ang nagsangay ka. Wen Mare, pudno ti madamdamag mo anapan nakipalot da kwarog kan kabadong di tabagatan. Isumat lagayam aminulta ni Inteng ni Kwarog. Rumbang laeng Pinaglinis na pa'y Wen, aga sa manday tatanod, mapan makisugsugal. Ay, kat ni ngay pari ba daw? Anyamot ngay tidusa na. Pagmultaan ka no lang ni Kapitan. Sa bagay, adun samot ti kwartada ka ni Marito yang nga pagmultada. Kawan,
Nakadulin ti kwarta ni Marituyang. Ay, isaw jay ibagbaga daan nakabalkot iti daan apan nyo. Ay na, kapitan. May kagbayad iti multa. Ay, sti kagsagi. Ay! Pigsa ti panagsagit mo. Kut madisturbo ang iti aramidag. Ay! Pigsa! Ay, pakapsutik nga ron, kapitan. Sige, tamarang-ranga. Mayatan day ta kapigsana. Kapsut mo baset. Mayatin. Kustula day ta. Anya ti bagam. Ay, nga ba Napigsalat. Ayawanan ti kwarta kapag bayad ko iti multa ni Badungkaw. Kit no nagaduti paspasikat yung akwarta yaw. Kunang pa ide, sobra am ti ibayad mo. Kunang pa ide, keep the change. Ay, hindi aday ta, kapitan. Pimbig sa banig ti bulyo mo, Mari. Kapsutan mo. Kasanungay, kapitan. Kadyak kaya ta maibalod ni Badungkaw. Natapigsaan naman. Hey, makatitilan. Di mo mat nga ron ibalbalod ni Badungko, kapitan. Ay, ibalod ko, no saan nga agbayad iti multa. Ayawan ton ati Badungkaw. Talagang awanin Apay ngamin, adi mo ibawal nga aramiden dagiti paglintagan asal salungasingin na. Ita, umay kaagsangit-sangit dito. Sino nga ron ti kayat mo nga umayag sangit dito ni Badungkaw? Wen, tagsarita kami. Ibalod dak ka na. Wan, no saan ka mapan makisarita? Kat si Kangay amapan makisarita. Tuyang. Si ka nga ron ti kayat na. Ay, nagadukin nga artida na ya. Ay, ingkan no di mo kayat ti may balod. Tas si ka nga ron ti naglabsay. Nay, apay ngay kwaraw. Taglinlinis kamot di ta kanal. So na ito itidusa ka nagsugal. Unay mitay. Si kapay akanakan ti kapitan. Pagkalyanda ka. Papanam nga itataba daw. Kita barangay haul. Kasarita na kano ni Uncle Mau. Ay niya nga tayo ti baga na kanyak. Kit awanay ti pagbayad ko iti multa. Malabsam ni Kwaraw, hindi may kadito'y barangay hall. Wine, aglinlinis iti kanal. Ay di mo ko na nakastamot ti aramidag paray. Lakaya ka nakapsutan dagiti tumtumang ko paray. Mawatak ti kasasaan mo. Awan mo't pagmultak. Tawan kwartamin kinituyang ko paray. Maawatak amin dagita. Isu adinak mo't dusdusainin na paray. Sige, takaasyan kan. Lakay kan Pudno mo't paray. Nagkumpare tapay. Wine paray. Sipod pa iday. Aging gaita. Agkumparitan. Angam ni Laglagi pa mday ito'y nga ibagakan ka paray. Ha? Iti ka nito nga ulitin pa iti kalukwam. Agmulta. Kain, aglinis ka iti aglawlawan. Ay nagadun paray. Kain, maibalod ka pa'y. Ha? Isu nga agbalbaliw ka. Ay, Tata Badong! Leksyon kan kaday ka. Saan ka nga garamid iti kalukwan di ta barangay mo? Taad dalintag amang dosaken ka. May ka nang kay, mapantan ni barangay hall. Mauma akong tayo naldawak amap-mapan iti barangay hall. Apay akas na ti ibagam inteng. Maumuma ka, kat si ka nga ron ti kapitan. Hey, awan pa di off ko. Ay kat anusam Uray holiday, sumre kaklat ta. Kasta talaga ti kapitan ang kay. Sumrek, oray holiday. Diyak pa'y makarelax mit. Agikat kan kapitan no kasta ti kayat mo. Ti agrelax. Kaya't ko kumamot ti agin na Parinteng! Ni kumparim abadong. Pukpuk kawan na ka. Ay, damagaman ko arog no niya't masapol na. Anya ka no ti masapul mau, tataba daw. Agpatulong ka! Kita im ta. Kaano ayang nga awan ti aramid. Tulungan nakman pari dito'y parikot ka. Anyat parikot mau.
Yung amin kalsada, iji batog ti balay. Apay di kalsada ijay. Aguray ka aparay, tajak pa'y nalpas. Makaung-ungit akon. Nene. Dumakkedakkel manin dagiti abot tagong mon pare. Da. Talaga makaungungit ka na. Ay talaga kastuyak na agungitak. Way, namok pare. Iso nga rumwar kan. Way pare. Rumwara kaon. Makaung-ungit akon. Day. Agawid akon pare. Di kag sub-sublen. Makauma. Apay ngayaring warka, kabadong. Agawid akon mare. Nakasaritam ni Kapitan? Agungungit Mike. Manain? Wen mare. Jak pa'y nalpas di kayat ko nga ibagakin ko na. Nga magungungitay. Pasensya amon, tanabannog nga men. Baka banbanugan na ngay. Kastamot ka na yun te bagbagana. Mabambanog ka na kanayon. Iso nga agawid akon mare. Kapitan, ipapirmak man kan ka na itoy. Anya man daytan. Papile, sanas ka na pirmaan. Ay awan oras ko amang pirma. Na, awan oras mo ka nakatugaw ka laang madita. Mabambanugan kag trabaho. Inal daw at trabaho. Jakon kayak tagpirma. Anya ti ko na maray, saan akayat ni Kapitan ti agpirma? Saan nga road? Nauma ka nun nga trabaho. Oray ni badung ko, idi na pan nagpatulong, agong ungot kanaw. Ay, apay nga taadinan kaya tagtrabaho. Kasano, talagamot nga mingawan inanana. Ay, kat talaga kasta, ano, kapitan ka. Nuko mga mintadamot day of ti Kapitan. Da kamin tupay akakagawad ka one day of na. Ay, saan kami mga grek-reklamaw? Warog, Inteng, mangalan. Angkail, man ka naon. Ay adyat si dain. Natang angkail. Makaungitak manin ako nak. Ha? Apay ngay? Natang manin ti si dain. Apay nga gungat ka? Marigrigatan nak ngagtrabaho. Day tati pasidam kanya. Ay, saan laang? No di mo kaya timangan. Di uray di ka mang mangan. Ala, umay kan kwarog. Mangantan. Da. Ay una yan, nakaun amin nga appliances dito balay. Way, buyak, ititibay, tuyak. Nagdingdingag ka pa itirajaw. Way, tay gibos, ti katukad ti basaw. Nakapaturong pa'y kan ka dahil electric fan. Ito na, pati siling panpay. Imo pa'y mat ipasublat dahil remote. Awan ti kutsem tuyang ah. Saklang tagbuya. Saklang tagdangag iti rajaw. Saklang ti rumbang nga pakaiturungan dahil ta electric pan. Na, managing bubukod ka. At ang brown out ko ma. Ay, di mo ibagbag at ikasta. Ang mga nupumudnaw tuyang. Hap! Dili ni. Naidop amin na. Brown out. Di mo tumot ngamin kayat nga ipasublat day ta remote. Apay nga nga imbagam nga brown out nga eh. Imbaga klaing mo. Ay, nagpudo tayong tuyang. Yes! Saanan ang makabuya ni Badong wa? Ay, Saus, nag-brown out. Ay, unay matain. Ay, jakon mabuya tay buy-buyaag. Yes! Yahoo! Yahoo! Angkail, Sus! kasi Yes! maragragsa ka na nag-brown out. Uwan nga rod. Oh, Inteng, Eh, apay ang naragsak ka, brown out. ay dayto yung tinabayag ng urayag. Inururay mo dahito yung brown out, Angkail. Eh, Kasla kayat mga brown out. ay inal daw kumaa. Ay, saan ah? Makaungetak ka talaga no inaldaw ti brown out. Ay, uray sak mo ta. Makaungetak no inaldaw ti brown out. Di uray man na pagbita brown out. Makaungetak kaon. Eh, no siya, naragsakak no brown out. Apay ngay. Makarilaksak ah. Makainana ah. Maray, awan pa'y kuryentay. Awan pa'y matmaray, Ay, nagbayagan ngay. makalawas sa kano nga awan. Anya! Anuusan tayo na ati makalawas nga awan ti kuryente. Ay namaray, kasla sa anak nga agbyag no kasta. Ay, nakarkaro kanyak atan ay maperdi dagiti lakaw. Ay agreklamo ak no kastoy laang.
Amin tayo, agreklamo. Waraw. Anya ter aramidon ni Uncle Mau ije sirok ti mangga. Apay, di mo makita nga ginindayawn. Nakaturog. Una, itay pa'y bigat akasta. Katnay, malamay. Awan trabaho na. Jak manamaw. Aguray man ta sitgak. Parinteng. Pare. Uruk may. Pare. Pare. Apay paray. Pare ka apay. Una no saan ka na makaring pare? Ay, may ati tuturog kat isturbon nakbit. Saan ka mapanidya barangay hall ita? Adat aramidak ijay. Ay kitagtrabaho ka. Apay apagtrabaho na. Kitsikat ti kapitan. Nalipatan manan pare. Na, apay apagtrabaho na. Di mo a brown out ita? Oh, Isungarod arimuarak ta brown out. Nagbudot ije balay. sa anak ngagtrabaho no brown out. Ha? Di of mau kasjay? Win, Makalawas da ito'y a brown out pare. Kaya nasa wine. Makalawas kamay ngag di off. win Nungay makabulan ngag brown out. di makabulan nakmat ngag di off. Anya! Enteng, aldawan. Nakaida ka pa'y lanita. Ayat kaya't bunga ramidak. Bumangon kan tamapan kan ije barangay hon. Na, anat aramidak ijay ngay. Ay agtrabaho ka Pagtrabaho na kat di off ka. Nagkuna a day off mo. No brown out, di off ka. Na, Di dakpan pagtrabahon. ay agar aramid ka man, hindi ti pa kaibaba inam. Ay, agin nanak nga ron. Saan mo't apuro trabaho Kwarog, damagaman ka ni Kapitan. No kaano nga umay diti barangay hall, tanay. Adun tinaurno nga trabaho na. Saan ka no pa'y nga umay ni Uncle Kao? Tapay, Day off na pa'y laang ka now. adda day off na ya. Kung kagawad. Day to'y makalawas a brown out. Isumot ti day off na. Anya? Aginanakan no pa'y langit di balayda. Na, imbag man tadagayam day off na. Angamda kami akagawad awan. Uray da kami matatanaw. Awan day off may. Kasano ngayon nagiti trabaho na diti barangay hall. Tsaka mo Apay nga ag day off pay lang amin. Makalawas pay nga raw. Ay, iun mo tilitrik man ta nagpudot. Brown out. Na, ay, paypayan nak nga ron. Daytoy pang-or. Kayat mau. Ay, na. Ay, saan mo tin JTBT iun mo. Brown out kunak lang arudan. Ay, una yan! Jak pa'y makaluto. Ta brown out. Ay, mabisi na kon. Ano ta brown out nga road. Nagsipngat ija kusina. Mapanak man la ijitersina. Pudutin na kagawad. Lakwan nak man itinalamis a soft drink. Awan, napudot a soft drinks at adda. Huway ngay! Kaslasaan mo mga mo. Brown out nga raw. Ayun, anya. Ay, di mo lag subliti sila wine. Adun tagreklamaw. Maragsa ka na kunak tawan trabaho ta brown out. Yung kastoy man. Awan electric pan. Awan radyaw. Awan tibay. Awan tirif. Anyan. Wen nga road. Amin tayo agrek-reklamon, Kapitan. Waraw. Apay Uncle. Buludak man ti cellphone mo tada awagak. Apay abumulot kay ti silpaon katadamat silpon mau. Lubat nga rod. Nagpadata Lubat mat ti silpon kao. Di cellphone yan tim ngay. Lubat mat laang. Ha? Lubat aminan a cellphone tayo? Di mat naragsak ka, ta brown out. Anya? Jak kayat kanyak ti brown out. Na Jakon maawagan si arar makabalasang. Yay. Manon nga aldaw alubat da ito'y silpon kao. Ay, anday ko. Ha? Apay nga uray siya kat bautem ngay. Agtay tayab mo ti lamok. Di pa kamatak. Na, Iun mo ti electric pan. brown out nga road. Na Jak makabuya iti TV. Awan electric pan. Lubat pa iti cellphone. Agreklamo ka. Ay taasin no ti saan nga agreklamaw. Ha?
Kunak man no kay kayat mo no kastoy a brown out, ta day off mo ako nam. Ita, agreklamo kamot lagayam. Nay, badaw. Kanya tisang sangitam. Day tanay. Di motive titod to daw. Apay, nabuong ma? Hey, di akong makabuya, tuyang. Di boxing din na minsan. Di akong nabuya. Di basketball di rabe. Di akong nabuya. Adon tijak nabuya, tuyang. Kahit apay nga ron ngagsangit ka. Brown out nga round. Kay kayak tupay ni Kapitan no kasta brown out. Papanam, inteng. Kunak man no day off mo pa lang nga aging ita. Ay, indak ag trabahon. Saan mo't gayam anasaya at no atindog ti di off ti kapitan. Oh, abay, asaan? Maburingak ngagtugtugaw. Diyak kayat ti kastoy abiyag. Ure awan di off kon. Nasaysaya at ti agtrabaho. Ay, Kapitan. Nasayaat mo tan amiris mon anapatag. Titunggal oras ti opisyal. Iso asan mo asayangan titunggal kanito. Maray, ninsama marituyang di nakapanimid ijay tawad ah. Awan, iso, Maray. Katno ka na yun na makitak ni Marito yung anak kapanimid di tatawad Aya, apay nga ta. Ada siguro problema na Anyat problema na ngay. Payapayam, taumay ditoy. Bareng matulungan ta, no anya man timang burburibor kan kuana. Ay padong, aglisi ka dita pag naak. Sa dino ti papanam. Ay ayabandak dagiti kukumaray, mapanak ijay ayanda. Makikaro ba ka manay? Kit awan ka nanta. Nungay tulungan dak. Ka nga rudaing. Sigurado matulungan da ka. Pinayapayan da ka, Maray. Ta nakita mi ngamin, anak kapanimid ka. Ay, nakapanimidak, tada problema, kukumaray. Ay kat, ibagam ano niya day ta problema, Maray. Matulungan dak. Ay kat, ibagam, tabarang matulungan da ka. Di mi kayat nga agproblema ka. Ay, ti problema kukumaray. Awan ti isa ang mikinibadong ka. Awan ka ninyo? Awan nga raw. Ay, maribanang, kasanungay. Siya kon timangtad iti nga salup abagas. Tapno adda ka ninyo kan ni Badong Mau. Ha, ay nagyamanak maribanang. Oh, awan problema maun, marituyan. Adda pa'y maray. Oh, anya pa nga iti problema. Awan si dain may. Na, Marikwanang. Awan ka naut si daunda. Numangtad kayo iti bagas, mangtad kayo muten iti si dain may. Anya ti makunam, marikwanang. ay, kwa. Ay, Ala, si kamutan ati mangtad iti si daunda. anya ngay titid ko asidaunda. Manok maray, amukit nga ado ti manok mau. Naa, saan mabalin anatayng? Nasustansya pa'y tinateng Yak kayat, mangtad ka lang arudan, jay kap-kap na kamutan ti itad mau. Ay, sige, mangtudak iti manok. Anya ti makunam, marituyang. Solven ti problema. Ay! Solve na solve ko kumaray. Awanan problema. Mayat. Oh. Ay! Ang katawan ti kumarita, marikwanang. Naragsakan Ay, Si kama mo ay. di may kan iti bagas kan manok, hindi kagragsak. Endeng, Eh, itad ko kan ni marituyang dayto isa nga salup abagas. Taawan ka no, ti isaang da. awan? Ay sus, mabisinan da, ano kasta.
Isungarod nga ikakon. Sige, tapno saan da mabisinan nga agasawa. Wen takaasi damay. Ay, win. Agtitinulong tayo. Kasta, tinapintas nga kakabarangaya. Waraw, Abay, kagawad. makitkitam day ta upa. Dayta magmag na. Wen, manok ko day ta. Amok Baak mo't lang dayta nga upa. Kapadpadam. Na, apaya ka sa tibagbagam. Hindi pa'y la makitkitak dayta manok mau. Tapno di mo ibagbagabak, day ta nga upa. Tiliwang manlangan. Tiliwag. Wen, itad ko ka ni Marituyang. Tasidanda ka ni Kabadaong. Hoy, nagswerti damatain. Tama kasi dada iti bahak nga upa. Wen, tawan si Danda. Sige, tukmaak nga rudain. Nanay! Ay, sus! Marayan di baak nga upa! Ay, kamata mo na! Bakit? Nagrigat yung kamat iti bahak nga upa. Sino takin manok itibaak nga upa? Manok ani kagawad ko anang abaak mo't lang. Naa, Itad na kanu ka na natuyang kantata ba daw? nagswerte mo tanda nga agasawa. Ay, dayayon dyan manok. Inaktukmaan. Ay, sige, darasap! Marituyang, at tuyan ti upa si Danyo ka ni Kabadaong. Ay na, thank you, Maray. Ay, Kasta ang Ay, katawa ka. ay, katuan nakaragrag sa kakmaray. Adan pangaldawan may, ay. Yawid mo, taing kapartsyunan. Tapno makapangang kayon. Wen, Maray. Ay, kasta uniaban no ko anang kamkamat anang tilewi di bahak nga upa. Nga itad ni kagawad ko anang kadatata ba daw? Ay kat tulong mun. Aday ta kadakwada, kwaraw. Wananday, kasi damay. Ayan si Dan tayaw. Ay, kwa inteng. Ano san tayo ajay tangad kan talyaw. Na, barbaro da ita aklase ti si Daan Naimas dayta? Wen kayat na asawan. Agsida tayo, iti awan. Ha? Ay, Apay day! Itatayo lang mat nga agsida iti tangad kan talyaw. ay, Naa. huwag nga gpaiso ang gail. Siyak tupay. Diyak pa'y naramananday tatangad kan talyaw. Italaang. Badaw, badaw. Apay aya. Awag ka nga awag. Na, bumangon ka ditan. Agid idak. Di nakman pabangunay. Adan nayawid ko abagas kan manaw. Inkaglutawn. Anya, Inkaglutawn. ay pagpakawan. Siya kidain ti paglutuan. Na, di mo kaya taglutaw? Diyak kayat. Siyak lang arudan tinapandimawat iti kanenta. Day talamang luton ti aramidam. Di mo pa'y kaya. Sika na ti aglutaw. Kahit no makaluto ak ngay. Sika manin na ti aginaw. Ay, saan anasaya at day tangar aramidam si kabadong. Ay ore awan ti mangmangan no ibaon na nga aglutaw. Ay, ure awan mat Di nakmat maibaon. Agid daklat ta. Ure anya pa'y ti ibagbagam. No kasta nga raw, agtugtugawak matlapan Siguro, ita nga oras. Madama namang mga damarito yang kan paribadong. Ay, wen Kat gapo tanaimas ti si Daanda. Siguradaw anaragsak da. wen Amang ano agsinsin no buda pa yan. si kaman mo tiyag sida itibaak nga upa. Na, masapul pa'y nga iba gam abaak nga upa. Isubot ti baga ni Kwaraw. Ay, jakmot siguron makita ni Marituyang nga agpanimed iti tawa da. Ay na, saanin, da kaninda. Ada pa'y manok asidaan da. Baak pa'y. Tataba daw. Amok anaragsak ka ita. Tapay. Una, naimas ti sindayo kininanatuyang. Bahak nga upa ko naman. Ay, saan kami pa anangan? Ha? Apay ngay? Kasanaw, nagsadot mo't ni nanam atuyang aglutaw. Saan kayo pa nakalutaw? Saan pa'y? Yay. Ibaon na kidain. Naglaingan nga eh. Ayan na nga rodan nga jay bahak nga upa. Aday jay, kiyak akyak. Yak magkayat ati aglutaw. Siyak ti lalaki. Siyak kidain ti paglutun na. Nakaluto kan? Nambarak kumangay nga gluto. Imanawag.
saan ka pa nakalutaw? Si Mang Petak, saan ka pa lang nakalutaw? Ay na, uray pumanaw ka. Kan uray sumangpet ka. Jaklata kayat naglutaw. Ay, unay kamutin, Tuyang. Siyak lang arudan tinapandimawat iti tulong. Siyak pa iti paglutwang. Ay na, di nak maibaon, Tuyang. Mangig mo day, badang. Jay, Jay panagkyak ti manaw. kita pa yayan numangagaw. Nakapsutan ti panagkyak na. Ha? Ay, denggag man. Ay, Wayne. Nakapsutay na talaga. Kaya't naasawan, rumbang apartyo mo. Asinaw, siyak timang partay. Ay, kato na. Jak nga rod kayat. Sika timang partay, tasyak timang lutaw. Kayat mal, Jak kayat. kaanya lang arod ti kayat maun. Mangan. Day talang, ti kayat kung aramidan, Tuyang. Mangan! Unak no natulungan tada marito yang kan pari badong. Saan mo't gayam? Taapay maray. Kat no saan damat nga inluto dya inted ta akananda. Jay manok nga impatiliw ko kanikwaraw. Sanda nga inlutaw. Saan, Mare? Kat no agkikyak pa lang ijabalayda. Ay, una yan. Diyay mo't bagas asa nga salop nga inted ko. Saan da pa lang nga inluto? Ay, saan tala kumaidan nga inikan no kasta. Wan nga rod Ay, sayang laang dagiti inted ta. Sayang di banog ni kwarog anang tiliw ije upa manok ko. Ay, katuwan Sayang. Babawyan tan Wansa. Ikanta ida iti leksyon da. Tuyang! Mabisina kaon. Mabising ka lang Ay, katagluto ka na. Si kanta si kati mabising. Ha? Ay, una yan. Ay, saan mo nga tangay? Tuyang! Nagtuktok-tok. Adalaang Tumakder ka ditan tamapan mulo ka tan jeri daw. Si kan atas asidig ka di tari daw. Nasakit ti sakak at tumakder. Umunag kalatan no asino ka man abisita. Umunag kami latan maray. Ay, pati manglukat itiri daw yaw. Kasadot yu pa'y gayam. Ni badung man. Ay, ni Tuyang Ayan di manok nga intad kaw. Apay abiru ka maray. Subli akaw. Tanay, di umat ilot-lutaw. Diyay ngay mat sa nga salop abagas nga inted ko. Ay, di mo kunain nga laumutin, maribanang. Ay, katuwan Ha? Sayang laang tadi yu mat iluto. Ay ikunak man no kaasyanda kamay. Saan mo't gayam? Kakasyanda kayo. Ngamnaskan at tulungan nyo matibagbagiyaw. Apay nga glibi-libi ka dito yung waiting shade, tataba daw. Ay, awan nga rod ti kanan men ka ni Tuyang kukwaraw. Ay, so makasang-sangit Kado ti bagas da angkel ka, ingka dumawat. Ikanak nga ta. Ikan na ka. Kumpari na ka, di siguradong ikan na ka. Sa bagay mo kiidi Iso adi ka naglibi-libi dita. Mapan ka ni balay da angkel ka. Ay, ado talaga ti bagas mi at nagagat kam ngagtrabaho, paray. Iso nga rod nga umayak dumawat paray. Inikanda kayo, hindi nga di umot kinot ko te. Nimot nga mintuyang ko paray. Ita, naskan ngagtrabaho kayo, tapno adda ka ninyo. Kit dumawat kami latan Ay, paray. saan? Di ka ikan. Ay, unay kamutin paray. May ikan kayo. Anya ti inaramin jaw. Di umot kutsun. May ikan kay itibin di umot imula. Ita, dumanawat kayo. Naskan ngamin nga agsalukag ti tao tap nagbiag. Pudno dayta, Mare. No agsadot-sadot ka, ay katawan talaga ti mapasama kitibiyag mo. Ne, papanan nga tada marituyang kan ka ba daw? Na, ayan da. Nagijay daman na Na. Marituyang! Papanan yaw! Ay kumaray! Mapan kami ijay bangkagmay. Mapan kami agmula. Tainikan na kami ni pare inteng iti imula may. Na, nasaya at ano kasta? Ay uwan ko kumaray.
Masapul nga aggagat kamay, tapno saan kami amabisinan. Ay, nasaya at launay ta nakapagpanunot kayon. Marituyang, paribadong, kasta agsalukag kayo, aggagat kayo. Kastaan nanatoyang kantatabadong. Agtrabaho kayo, aggagat kayo, tanarigat no agdep-dependar kayo latan iti sabali at tao. Ala sige, ditang tinagibusan ti sabali pa'y nga istorya, ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysona. Dawanin nung labida tayo, anay! Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudok. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng istasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag.